Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, aprezenta jestaun lixu ba delegasaun Darwin, Austrália no Timor-Leste. Aprezentasaun kona-ba jestaun lixu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro, hala'o iha Timor Plaza Dili, kinta-feira, loron 8 fulan Setembru, tinan 2022. Ba jornalista sira, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Saldanha Ribeiro esplika. Entaun, aproveita, sira mós husu, aproveita oportunidade ne'e, atu sira-nia ekipa mós atu mai halo aprezentasaun. Aprezentasaun ida memang altura ne'e ami husu, atu halo aprezentasaun kona-ba oinsá Darwin halo jestaun ba lixu. Tanba problema Dili mós problema ne'e kona-ba jestaun ba lixu. Entaun sira mós bele mai fahe ba sira-nia matenek kona-ba oinsá sira halo jestaun lixu i sidade mós bele moos. Entaun, hodi ne'e maka palestra ka aprezentasaun ohin ne'e kona-ba fahe informasaun ka fahe sira-nia matenek kona-ba oinsá halo jestaun lixu. Liuhusi prestasaun ne'e, Governu Darwin Austrália Norte no Timor-Leste hatene jestaun lixu no eduka komunidade sira kona-ba rai lixu. Reportajen Prisca Sara, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post.